ekhaya kukude How do you feel about niggas ezijagele Cape Town? Ejene yam amna le way yam khutman ndiyibona ngathi i-future le way. But then do you think like between you no hustler man, you guys are paying the bread? But then how it's like in Joburg, being close to like in Joburg? Ayikho lula khutman yabo, ayikho lula. Tabaku, it's the Black Sheep Network with your boy Walter Black, the first black man by Zola Laibuze. Ipindo yam yotwala, you know what it is, man. BSN, baby, we're chilling with a special guest in the building, yo. Isibaniselali. Yeah, super special, yo. Kaya khuluma yo. Naphila kunjani mntakwethu? Nah, it's all good, it's all good. Okay, luthetha naye ngumgcina lo. Okay. Ujigazi kakhotha. Yeah, ikhaya lingaphi Lady Free. Kumhlaba sexoxa pha. Yabo kulapho ndizenze khona zonke ezami Exactly. ndingalenzanga linyala nenyondololo. Yeah, angusopitso lo ngqolomsila nguyemyem. Ndiseqonce ke mna tyani. Yeah, kulale kuthiwa kusebuilding pha. Sure. Yeah, tyani yam. That's dope, that's dope. Anyway, like speaking of into ezinemsityani phakathi, how do you feel about niggas ezijagele Cape Town? Tyani yam. Andinawungena nzulu kulo leyo yabo. Andinawungena nzulu kulo leyo kodwa into ebalulekileyo tyani kuba izinto zenziwe ngendlela efanelekileyo yabo ukwenzela umuntu akwazi uba ikwazi umnceda yabo, ikwazi udlala indima yayo elo siko lenziwayo yabo. Because xa lingenziwanga ngendlela efanelekileyo intsingiselo ayikho ke ngoku yabo. Feel it, dog. But then, okay, let's go back. Like in terms of music, like who did you grow up listening to that inspired you? Yeah, like locally, where you from? Yeah, tyani. Mna tyani ndikhule ndizimamelela ispaza yabo. Okay, sure. Mninzi umculo ebedlalwa ngoba endikhula yabo. Uhrotman yam bekuthanda Eminem, yabo no-50, yabo. Imamela nekwaito. Ndandimthanda kakhulu uMzekezeke. Yabo no Brown Dash. DJ Smooth. Yabo. Ndandincanya kakhulu nekwaito yabo. Kodwa mna ndithe kuqala kwam uba nefowuni ndamamela kakhulu ispaza yabo, Ophizo, Maxhoseni, 3 Months Cup yabo. Yeah, yandichukumisa kakhulu i-hip hop mna ngelwimi lam yabo. Yeah, Hrotman. So ndingathi ndaphembelelwa ziiHrotmans mna uba nam ndide ndiqale nam ubhale zam ingoma. Yeah. When did you start like writing? Ndaqala ubhala around 2009. Qha ke ngoku eyento eyandilibazisayo kuba apho ndikhulele khona zinqabile into ezifana nezitudiyo yabo. So ndathatha ixesha uba ndirekhode iingoma zam. Ingoma yam yokuqala ndirekhode ngo-2012. Yeah, uproducer uba? Nandiprodyuswa yenye iHrotman yam ekuthiwa nguLacosta. Yeah, ingoma yam yokuqala yabo. Then ekuhambeni kwexesha ke ngoku nam ndazizamela ikhompyutha nam ndaprodyusa iway zam. So you can produce also? Yeah, tyani kodwa sendinethuba elide ndingasaproduce because ufika kwam eJoburg ndafowukhasa kakhulu ekubeni i-recording artist yabo. Yeah. That's dope. Okay, let's talk about like as brands like zilapha eGarden Road, like abajita like Salute, Trap Gang, like how did you meet them? Okay, ibras ndidibene nazo kwinet ibhuda yam yabo. Yeah, because after kuphume uMhluzi yabo, ndidrophe under MT Records. Yeah, yaqabhuza umnatha yabo, caba ke yafika nangapha yabo. Ndimane ndibone ibras ndidm bo ndingumntu ke mna Hrotman oziphendula i-DMs because ndise-upcoming mos yabo. Sure. And iways zam ndiyazihandlishela yabo. So ndawabona ibras ndaqala ndatatshwa ngu-Trap Gang yabo. Yeah, umjita wandifuna undisandela iways zakhe, ndamnika inamba yam sancokola kuWhatsApp yabo. Yeah, uSalute naye ya umfethu ndambona iways zakhe zinxitywe nguBravo. Yeah, ndicinga uba ndibona kuBravo wanditatsha nam umfethu. Yeah, wandisendela iways zakhe. Emveni koko simane sincokola neebras yabo. Ke ndadibana nazo ke ngoku yabo. Okay, that's dope. Yeah, speaking of Umhluzi, man, how did that track like came about? It's like where were you like when you recorded and then like everything? Ndifike eJoburg yabo bra 2015-16 yabo. Sure. Yeah, sandoqala unyaka 2016.
ndirekhoda phaa ndirekhoda yabo, de ndafumana ithuba kwenye ilabel abathi iJozi Empire ownwa nguStana yabo. Sure, sapusha neebras oDubai, intaba yaseDubai yabo, sasikwiCamp 1 noYoung Tune noKhetha namanye amajita amaninzi yabo. sure. So phaa noba sahlala for like 2 years, 2016 2017 yabo. Yeah, Then iway azavaya grand abuyela emadladleni yabo. sure. Noba emadladleni ndahlala for 6 months yabo. Yeah, Ndatatshwa yenye ibhuda abathi nguCrazy yayisayinwe Ambitious yabo. sure, sure. Yeah, ndayohlala kwesayo ke ngoku eK1 yabo. Sure. Ubra ke wayamane hamba nami xa eambitious yabo, yonke leyo ndimncedisa nakwicamp yakhe ekubhaleni yabo, because ndintswema apha ekubhaleni yabo. Oh, sure, Yeah, so sure. kwicamp yakhe ndafika as a songwriter ubra yabo. Yeah, yeah. Evaya nami xa eambitious, kulapho ndadibana khona no-MT yabo, uSjava, zonke iibras yabo. Then ndahlala phaa noba 6 months yabo. Then Yeah. kwafumaniseka uba funeka ndiyojanga yabo. Yeah. Okay, hayi ke xa ndibuyojanga ndifuna uvaya ke ngoku ndeJozi yabo, ndibuyele eJozi yabo leyo. Hayi endlini ixhego lam lama ngetsile uba funeka uzile ugqibe i-6 months unxibe ibhatya ukwazi uhamba ushiye yabo. Yeah. Hayi ndahlala apho tyani. So xa ndibuya ke ngoku sendizihlalela yabo, ndibuya Sure, ngenye sure. ivision yabo, nesinye isiXhosa yabo leyo. Yeah, yeah. Elevated. Yeah, yabo elevatile yabo Yeah, leyo. yeah. So Mhluzi yenye yengoma endazirekhoda ubuya kwam eJango yabo, yenye yengoma zokuqala ndirekhode 2018 yabo, Yeah. njengoba izodropha 2020. So idropha seyingoma endala kum yabo, Yeah, kukho iingoma yeah, ezintsha yabo. sure. Ndaye ndayidlalela uHustler lawe, uHustler efuna uva umculo wam, eyona ngoma wayithandayo yabo yena yabo. Sure, sure. Yeah, then sayidropha. Hayi ke yaqaphuza umnatha la track la. So kwi-drop so the relationship no Hustler. Yeah, uGrootman sesazana, and uGrootman senditashile ke ngokuba fethu ndifuna ukunceda kwicareer yakho yabo leyo. Yeah. Ah, that's dope. That like yeah, you know he cover up ka AKA there. Yeah, Like, Super Mega. Yeah, Super Mega, because Super Mega usuke from Cape Town. I think like figure Jozi, and then he made sure but he gets a feature from Ubutswako, which is Yeah, Kulichana. Yeah, And then he cool. also gets a feature from Upro Kid, Yeah, so for which sure. is Soweto. Yeah, more Yeah, that way. yeah. So you la way yeah, benza like wa expand and Yeah, show. because And ngamanye also- zezinye brands yeah, it's huge. Yeah, more and with different areas. And then also that's to see no Hustler did the Big same Hustler. thing, boy. Yeah, boy. But featuring like the hottest artists up in South Africa, and then they go feature in Nigeria to Yeah, make sure yeah. okay they wanna hold down the whole Africa. Yeah, Sure, boy, sure, that way. sure. So with you had a hottest track, yeah, boy. Yeah, yeah. Flows, yeah, boy. Yeah. So what I wanna know, like, how did that remix came about? You know, you just focus on the Cape Town car, because I only see like Cape Town cats, but yeah, Sure. yeah, like Yeah, Jani, ngathi mani lawe ulwazi oluncinci lingozi Jani, because mna bendizimamelela isibhaza yabo, beningekho lawe yabo yeah, kwiways zaseAmerica yabo. Okay, mhlawumbi xa uremixa itrack funeka uthini nentoni, phofu kwa i-hip hop yalapha eMzantsi oSuper Mega bendingabamameli laweni. Okay, bendizimamelela isibhaza yabo, because Sure, bendingarelate incam kulaa hip hop bayenzayo up Sure. until kwablowa o-MT like ATM yabo, uSjava. Yeah. Ndincanyiwe ke yaba i-hip hop leyo, because Yeah. ibikufutshane entliziyweni yam, senze babethetha ngezinto nami endizibonayo yabo yabo. relator. Yeah, bendirelate layo yabo. So inoba yilawe yoba ndingenalwazi ncam yabo, but kodwa kum yayibalulekile layo yoba into yabangela ndikhetha ibraz kuba mna ndibunjwe sisibhaza yabo, isibhaza sesaseCape Town, Khayelitsha. yeah. So ukuva kwam uba uBravo i-artist entsha esuka eKhayelitsha, ndaqonda uba okay sure yabo lawe Yeah. yabo, kulawe uba nam ndinalaa ngcambu yabo yomculo waseKhayelitsha. Sure. Ibalulekile kum uba ndibe nengoma yabo nalo mfethu usounda fresh naye ubuye eKhayelitsha Sure, yabo, sure. noSoultini ndathi noVidyana ekhetshi ndiqonda uba okay ingaba yenye iwele we. Ewe kona zange ibe big elaa hlobo lezinye i-remix, kodwa yaba ne-impact lawe eWestern Cape nase-Eastern Cape. Yeah, that's why I lose, because like I feel like if on the feature like you put it KZN or Yeah, like more yeah, than yeah, Rich yeah. Yako could have been, Yeah, for because sure. that track was massive, dog. I don't wanna lie. Nangoku And mos it's still- xa ndiperforma nangoku le ayigugi. Awugadinga kwi-performance. Hayi nosoze yabo.
Asoze le-track bro, ngincasalala yengoma leyo. Oh, you are that's dope. Though. Okay, let's talk about the latest album. Isibane Selali. Like, how did that came about? Even Yeah. like Isibane Selali. Isibane Selali Grootman, ngathi i-artist endiyiyo mna Grootman yabo, cause Yeah, ndikhule eziweni mna ndikhule ndizibonela kude yabo. Akho Grootmanzi ebezenza le way yabo apho ndisuka khona yabo for la. sure, for sure. Yeah, so mna ke ngoku ndingulaa mjiti uye waphakama wayenza le way. Noko kubaninawo bam akufani ngoku yabo, bayayazi uba Yeah, okay iqalwa njani le way yabo, yonke banomntu ababukele kuye for yabo. sure, for So sure. ndisisibane elalini mkhuluwa yabo, ndiyabakhanyisela abaninawo uba noba usuka phi ungakwazi uba ube namaphupha amakhulu For yabo, sure. and uba uyawalandela uyaqhubeka usebenza nzima, Yeah. iway zawukwenzeka, khathaliseki noba ungowaselalini okanye phi yabo. So isibane yilo way Grootman uba ndim yabo, ndiyazichaza uba ndimele ntoni. For sure. Yeah. Yeah. And also, but speaking of your music, like every time I listen to your music, I relate to it because I grew up in the village also. Yeah, Because yeah. it's close to dog Sintsokotile I'm sure. Yeah, like don't you feel like sometimes like looking back like as Lali most about Abeko away or for Spotify, Yeah. away even for all YouTube like For more sure, that type for of sure. shit. Don't you feel like using that language like it's close as like that deep? Yeah. Like it also like kinda like slower you down like because if you look at Cape Town, Yeah. abashite Come on. bathethe iskasi. For sure, yeah. And then Yeah. ikasi lego bona it's Yeah, igcwele huge. nakwi-net. Yeah. Bona like so hence going at bona ba reacher like numbers Yeah. ezinkulu like we bona like so you don't feel like that but Mna le way yam Grootman ndiyibona ngathi i-future le way yabo, Yeah, because yeah. nasezilalini mos ngoku abantwana abaninzi abasafundi phaa yabo. Umzekelo mna ndihlala kwilali yasebhiltini, kodwa abantwana abaninzi bafunda eBhisho yabo. sure. iBhisho noko idolophu yabo. Yeah. And la way as uba ixesha lihamba man, eziweyi baneelali zawuphucuka yabo. Yeah. So ndingulaa mjita ke ngoku mna naxa eziweyi zikufutshane phaa elalini bazawufunda kuye yabo la way. So ndiliqhawe mna That's jani what's yabo. up, Yeah, dog. ndiliqhawe Yeah, that's yabo. what's up, Yeah, that's what's le up. way yam i-futuristic la way. Yeah, I and you're like abaqhalo asipade sayo dog. Sure. Like dope shit, yeah. It's just my favorite line le uthina ezingelayo yefumanayo. Yefumanayo. Yeah, like that line to me is so iconic. Ifana nale manje zithola kanjani uhlele koneni. Yabo jani. Yeah, and la way Yeah. anyway ibalulekileyo kum kugcina isiXhosa siphile yabo, because iwezi ku-YouTube mos ziphaa yabo. Yeah. Azizusuka phaa yabo. So Sure. nabantwana abakhulayo bazawukwazi yabo uba xa bemamela la way bafunde yabo isiXhosa Sure. sihlale yabo sikhona la Ah, way. that's dope, dog. That's Yeah. dope. Can you speak English though? English. Because I want some Yeah, Buddha yabo. Yeah, Buddha, I can speak English yabo, because Yeah. ndilesigela yabo. Yeah, but kodwa kum into ebalulekileyo le way isiXhosa yabo, because yeyona language ndiyithetha ngendlela ephucukileyo For sure. yabo. for And sure. ndiyabazi ke abantu abamnyama xa into ungayenzi iphucukileyo bangathi udom yabo. Yeah, So yeah. ngcono ustikhe kuloo way ukwazi uyenza ngendlela ephucukileyo Yeah, yabo. that's dope, dog. Yeah. And I love your flows, man. Like, you made it cool, yes. Like, it sounds dope, dog. Like, most Yeah, people, yeah. they like, it's hard to rhyme in Xhosa, like, and stuff. Like, Yeah. how do you do it? Yeah, le way nditshoyo kaloku Buddha yabo, xa usenza into xa usenza into oyaziyo kuba lula yabo, Yeah. because isiXhosa lilwimi ndisincancebeleni isiXhosa yabo la. Yeah. So ndithetha yonke imihla, loo nto yenza kube lula ke ngoba ndirephe ngesiXhosa yabo, because akho gama ndingalaziyo yabo, akho ndlela Yeah. ndingenokwazi yabo uziexpressa ngayo ngesiXhosa. Ah, that's dope. Noba dog. ndi-sad, noba ndiyavuya yabo. Yeah. Yeah, ja. But then do you think, like, between you and the hustler, man, the guys in paid back rent? Or... Yeah, mna ndigrand noGrootman yabo. Ndigrand Yeah. because uGrootman njengoba nditshilo ekuqaleni nguye wanintroducer kwese hip hop yabo. Ndayithanda indlela i-hip hop ayenza ngayo yabo. Yeah, uGrootman yeah. yaba kufutshane kakhulu entliziyweni yam. Ndawuhlala ndiyifan yakhe yabo. But ke nam ndingumntu yabo onemibono yakhe, onendlela afuna ukwenza ngayo yabo la way. Yeah. So
nakum kubalekile uba ndibe ndim fully yabo. Yeah. Yeah. But then the fallout, like how what happened, dog? Like to people like who are first watching this, like because like I feel like a lot of people they also feel like boy they like yoba go far by now if Yeah, Jan. come on. Ya ya Jan, nami ndiyakholelwa kulo way yabo. If bendi around ibras ngoku for sure inumber zam like ngezimkile yabo. Kodwa kumenye into ebalulekileyo indlela yokwenza yabo. Sure. Nomuntu endifuna uba nguye yabo. Sure. Yabo, yeah, ndifuna like uba ndim ngokupheleleyo ndihambe ngevision yam yabo, because kum le way i-deep man ndifuna uba sisibane yabo. Xa usisibane ke ngoku awukwazi, funeka nyhani ube sisibane, indlela okwenza ngayo awukwazi ufumanisa uba ngoku engathi mhlawumbi andiyazi ngayicacisa njani yabo, kodwa ndizama uba ngumzekelo omhle ngayo yonke indlela. I get that. Ndizama uba ngumzekelo omhle. So xa ufuna lo way ke ngoku funeka usigade ii-moves zakho yabo, nabantu ezidibanisa nabo, because abantu esidibanisa nabo banendima enkulu abayidlalayo kuthi, because ngabantu abakufutshane kuthi yabo. For sure. Yeah. Do you smoke weed? Ndayiyeka intsango Jan. Yeah. Dog, suthi intsango dog. Yo, you make it sound bad. Yebo simnandi kanjani isiXhosa yabo. Asizenzi izinto engathi zi-right yabo. Intsango. Yeah, man, make it sound bad. Hayi intsango Jan. It's weed, man. Hayi intsango. Yabo ke ngoku lawe. Anyways, like I use it different because I created as a hair food level out of it. Yeah, Damn, because that's it's a herb. dope. It's a herb Uqale at the nini end of le the Jan? day. I think I have 3 months by now. Okay. Yeah, still young, man, Yeah, but it's damn, growing. right. Yeah, we're gonna rebrand and we push. And it's smart eselali now. Sure, purana kanjalo. Nami zawuxhasa lawe. Yeah. Enye into ebalulekileyo man. Boy, like that shit showed how humble you are, like to me, like boy, like because I was ready to give you for free. Boy, Sure. Like nah, dog, I have to pay for it. Yeah, kaloku. Yeah, respect that, kubalulekile dog. uba sixhasaneni yabo. Kukhulwa njalo yabo. Because xa samane senzelana inceba, Yeah. siyakhawatheka like business, because ngabantu abaqala phansi thina, kho bantu basinika imali baye hayi njengoba ungaka nandikugcinele imali yoba uqala into zakho, siqala phansi thina sifana namangamla yabo. Yeah, like to people about you NBA young boy or laugh himself, like how do you feel about that? Because you're dropping too much. Yeah. Okokuqala ndi-understand yabo no-NBA why edropha kangaka yakho, because umjita bekwi-house arrest mos. Yeah. So akaperformi, akho enye way yenzayo, wenza le way yabo. So kubalulekile uba adrophe nam andiperforme la way yabo. Ixesha elininzi ndenza umculo yabo, ndise-upcoming artist. So andizuma ndilinde ii-bookings ndithini, akhabe ndisenza into endikwazi uyenza kwangoku. Yeah, awuzubuqhunywa. Kodwa nandithe ekhaya ndiye-Joburg ndokwenza umculo yabo. So mandenza umculo uba abantu mhlawumbi bamamele, ndina 20 listeners kwenye koway, kwenye ndina 200, kwenye ndina 50,000 koway yabo. As long as qha ikhona i-growth lawe, isakhono sesiya siba ngcono yabo. Ngenye imini ndizayibetha itrack ezawuya gold, platinum. Yeah, for sure. You bet with Christoph, you're with Black Sheep. Yeah. Yeah, but let's get tobacco and shit, bro. Yeah. But then I saw good listening session you had us Java dog, like. Yeah. Did you invite the OG part? Okay, he just. Yeah, uRhutman naye namsendela lawe i-poster lawe. Yeah. Yeah, but zanga a reply yabo. Yeah. Kodwa ndambona sithi thuku ngalamini yabo. Enye uRhutman ezinisupportayo lawe. Yeah. uRhutman kwakona ninumber yakhe usukela ngoku yana ndisibana noHustler yabo, sidibana nangoku uRhutman uyazicheck izi-status zam lawe yabo. Yeah. Ndiyamncanya mna uRhutman yabo, yenye ye-brands endingathanda nam lawe uzidibanisa nayo yabo. Yeah, ngixolele uRhutman singamnika i-hair food for free, man. Gotta shine. Big Jama, Indalifa, as well. Yeah, but then did he say anything? Because I saw Ilando covered interview yakhe beKlashoka Sbu, corrected 2000. Yeah. Did he say anything to you? About? Like on that day, like just like you know why Tata you called about yo. uRhutman qho xa ndidibana naye khona into endibuya nayo. Sure. Yabo yasancokola ngalamini ezinye izinto ke zipersonal yabo esisicokola ngazo yabo. But uRhutman uhlale ndikhuthaza ngoba fethu
yiba nguwe yabo, yiba Yeah. nguwe ngalo lonke ixesha. Le way yakho iza kwenzeka, into ebalulekileyo funeka le way uyenze nge-energy positive. For Ngala mini sure. leyona nto nabuya nayo ngala mini Yeah, uyandixelelanga. because besitsho ku-Radio 2000 uba uyancanywa like ukuya kwe-artists, especially when they dropping the second album, like uzobaxelela uba say like because fans, the expectation is too much yabo. Yeah, So yeah. even if we don't receive it as the first The album, first, ungatyhafi Sure, don't sure. how I see it, but we said that's Yeah, why he yeah. loves to go more like this way. So I thought maybe like he shared something like that also to you. Yeah, I know Khotmani uhlale ndikhuthaza yabo, every time sidibana bakhona amazwi awaphosayo yabo. Liqhawe la Khotmani, liqhawe, ndincanya nendlela aphusha ngayo, eziwe azenzayo, fill up stadium yabo, yonke la way, eza tours, eza way ndazigqibela uzibona mna zisenziwa zikwaito artist, Brenda Fassie, dala dog, yeah. Omandoza, Omzolisto yabo, ndiyavuya ubona kukho artist eyenza eza way ngoku. But then how it's like in Joburg, being closer dog in Joburg dog. Ayikho lula Khotmani yabo, ayikho lula cause yazazi man eziwe ze-culture yabo, zinepolitiki eninzi yabo. Yeah, but kodwa enye into ebalulekileyo man nendlela umntu angayo enza ngayo izinto yabo, iyakwazi nayo ukunceda. For sure, for sure. Iyakwazi ukunceda lawe, iyakwazi ukukhusela kwizinto ezininzi yabo lawe. Yeah. Because xa ndizoya ngesiXhosa eJozi kwindawo eneentlanga ezininzi izawuba khona ingxaki, funeka nam ndizame uba yabo andilindele uba kuthiwe bhuti kum ngenxa yoba zezinye iintlanga eziya, ayililo lam uhlanga. Yo, that's profound. Funeka sizame umithana halfway Yeah. yabo. Yeah, that's profound dog. Like you can't unless you do a lot of Xhosa. Yeah, jan kulapho ke ngoku siza uqhuba isiXhosa sethu. Yeah, sidityane. Yeah, akwazi ngoku benza ujana nomZulu yabo, ndiyamqhela jan. Yo, dog, nah, I feel you, dog. I feel you. So anything like that's coming that we can expect from you? Yeah, njengoba nditshilo Khotmani, ixesha elinintsi lawe ndihlala ndispana, ndihlala ndirekhoda, ndishuta ii-videos yabo, yonke la way ndizama uzipromowutha. So kungenzeka nantoni nanini na kwelam icala yabo, ndingadropha nanini yabo. Ndisandodropha i-deluxe yesibane ngoku, bendiphethe uMakhwa, ndiphethe uBriqwana, ndiphethe uSneemani, Just Big, shoutouts to iBuddhas, ndiyabulela ngenkxaso yenu bafethu. Yeah, like umculo ndizoqhubeka ndidropha yabo up until ndiyibone uba okay. Do you reach like? Yeah. But then I'm thinking like doing a tour in Eastern Cape, that would be dope. Like Yeah. like I feel like we have to teach our people. Man. Yeah, unyanisile We bra have to yabo, teach nalewe them, nalewe like, besincokola yo-Spotify Yeah. yabo, no-iTunes, ngokumele bayazi uba okay xa ufuna Times uxhasa, have changed. yeah, Akusekho music yabo, anymore. xa ufuna uxhasa i-favorite artist yakho akumelanga ungene ukufakaza yabo. Yeah, And layo yeah. abazuyazi singabafundisanga. So Yeah, eziwe that's zifana true, ne-tour yeah. unyanisile zibalulekile, but ke yonke into tyani inexesha layo because ezi zinto azenzeki nje, zifuna amandla. Yeah, Yeah. that's dope. Yeah, But thanks, yo, thanks. It's a Buddha, So yeah. any album that's coming or Yeah, ikhona isingle ezodropha soon yabo. Khona enye ingoma endiyithanda kakhulu kwingoma ebendisanda uzirekhoda ethi Ilanga Liphumile. sure. Yeah, for sure ndizoyishutela ivideo soon, izolandela nje ingasekudala. Okay, yeah, I want to speak about the track, but Giyasetyenzo featuring Touchline, dog. Yeah, Like, how yeah. did that track came about, yo? Yo, laa ngoma leya Buddha, ndaringa no-Touch yabo, ndiringe no-Touch early last year yabo, ndifuna sisipane Buddha, sadibana phaa First Liquor on Life yabo, nento esubmitha phaa. Yeah. Nayo yosubmitha phaa sisipana phaa lawe soyi-two. Awathi uTouch ndimhithe up yabo, organize session nyhani, organizer waphula apha layo uTouch. So you guys were in the same studio? Yeah yabo. Yeah. Then uFarm wafika xa ndigqiba uselect i-beat Yeah. yabo, Farm Boy yabo, Yeah, enye ye-OG zam yabo endispana nazo. Yeah. From way back ufika kwam nje eJozi yabo. Yeah. So xa kufika uFarm ndiqonda le beat ndigqiba selector ingenza sense if uFarm angasifakela ihook. Yeah. Yabo. Yeah. Nyhani uFarm wayifaka la hook, sayincanywa no-Touch, Sure. ndangena ngeverse, wabhala uTouch, wathatha ixesha lakho uTouch yabo. Yeah. Kodwa nabe ndiqonda hayi ndayazi. It's uza- cute, Yeah, dog. yeah. So do you also write or do you freestyle your? Sometimes ndiyabhala kodwa ngala mini zange ndibhale, nani-freestyle. Yeah, nani-freestyle ngala mini. Dog, Pila was like, hey, dog. Yeah, tya ndiyiphila le Because way. like Wheezy. your verses are tight, dog. Like a tight, like
like abaqhalo, izaci, Sure, like yeah. more, especially your flow, your Yeah, bars, yeah, like yeah, bro, yeah. for umuntu ongabhaliyo dog. Hayi ndiphila le way ndihlale ndiyenza tyani ixesha elininzi yabo, and kumntu obalulekileyo kukhulisa isakhono tyani yabo, yeyona nto ndifuna ndithethelele ngaphezu koba ndihamba nabani, ndazana nabani yabo, ya ndifuna isakhono sam sibe ngcono tyani. Mna andikaxoli ngesakhono sam yabo, ndisezasikhulisa sisezawuba ngcono, ndiyakholelwa uba ndiyakude kakhulu. Yeah, but very respect. Awe big Bad dog, respect, big man. dog. Okay, to our sponsors, man. Anyway, we are at the end of this interview. Yeah, Can you look bro. into the camera and say Tamaku? It's the Black Sheep Network. Then you say your name. Tamaku is the Black Sheep Network. Flashy kumkani sibane selali. Nabulela ngethuba. We out. Ekhaya kukude ekuseni ngafuswa iqhude lendlela yinde ekuseni ngafuswa iqhude bangithumile abadala ngiphumile ngilalelile bathi inkomo mangilande lapha egoli yasetshenzwa ekhaya kukude ekuseni ngafuswa